Yes, felis felis tardi mi rumannan, nos ta un bia mas pa nos por sigui studia e buki aki, Conflicto de los Siglos. Aña nos a bin ta mira un tremendo buki pa nos tempu. Right, i nos ta na kapitulo 6, e part 3 di dje. Nos ta bai deal kuné awenochi. Kòrda bon, semper tin bo Beibel huntu ku bo, pèn ku bo blachi pa bo nota. Pasobra nos ta deal, nos ta bai deal ku partinan importante di e estudio. Nos tin un palabra di orashon, asina invitá e Spiritu Santu bin meimei di nos pa nos por haña iluminashon. Nos resa. Tata di amor, na e momentunan aki, Señor, bo palabra ta bai wòrdu abrí. Duna mi forsa, Tata Santu, entendimentu, hasi mi kòrda, Señor, tur lokual ku mi a studia, tur lokual ku mi a pasa den. I na e momento aki ku mi ta bai kompartí, Señor, ku bo pueblo, i e ta wòrdu grabá tambe pa sigui share. Señor, pone na mi mente palabranan eksakto, loke no ta di bo, kit'é for mi mente i pone di bo, Señor. Tata di amor, nos sabi ku semper bai bo palabra tin ku bai sin strobashon, tin ku bai Kla, mester bai Señor manera e ta, i p'esei Señor mi tin mester di bo Spiritu Santu pa por guia, i kada un ruman tin mester di Spiritu Santu Tata pa por haña discernimentu, komprondementu di bo palabra Señor. P'esei kompañá nos den kada kas, ku bo angelnan santu por t'ei huntu pa kita tur strobashon. Nos ta pidi Tata den e nòmber di Jesus. Amen. Ok, nos ta kontinuá. Ruman ta kòrda nos ta studia kon John Huss aki ta haña e e ta haña tambe e soño. Bo ta kòrda promé la djis pa mi recap. Tabata tin dos predikador ku a drenta den e stat anto finalmente nan a wòrdu prohibí pa prediká. Nan no por a prediká, nan a wòrdu silensiá i nan a skohe e ora ei pa nan mes pa nan por a pinta dos kuadro. Riba un dje kuadronan tabata tin un hòmber humilde, den e kuadro aki ta Hesus, riba un buriku ku su disipelnan aya na nan simpel bistí di un forma humilde, i e otro kuadro un hòmber ku korona, etcetera, tur na estravagansia, ku luho, etcetera, dus ku no ta mustra nun forma di humildat, i e dos potrèt grandinan aki ku a wòrdu pintá, a wòrdu butá i tur hende tabata pasa opservá nan. Anto nan tabata keda para wak, oke, kiko e e diferensia entre nan dos, i den e kuadro aki John Huss tambe a para i el a mira esaki. El a studi'el, el a sigui bai, pero e kos a keda den su mente, i despues na un dado momento Dios ta tres'é bèk na su mente lokual ku el a mira, i Dios ta mustra eigentlik ku un grupo di papa, di e papadonan aki ta bini i ta destruí, nan ta transformá e pintura, pero kon Dios ta trese otronan bèk pa pinta, pa restourá eigentlik e pintura bek manera el a wòrdu pintá. Dus den otro palabra, pa restaurá bek e karakter di Kristu Hesus. Esei nos a deal kuné bia pasá, ok, manera ta riba screen aki, they have wished to destroy, nan a deseá pa destrué, but it shall be painted afresh, dus lo e wòrdu pintá di nobo In all hearts, entonces e ta bunita, no riba cuadro, ni riba papel, nada, pero sino den cada curason, door di predicadornan mas miyo cu mi mes. Right? Dus, papiando di su mes, John Huss, predicadornan otro lo bini y haci e trabou aki, presenta Cristo Jesus, presenta Jesus como nos unico garante, nos husticia, E Hesus aki ku bo ta salbá dor di dje, dor di su nòmber, no atraves di hende, un papa, un iglesia, un un nada, sino dor di Kristu Hesus, salbashon ta wòrdu hasi posibel. Anto e ora ei, e karakter di Hesus mester wòrdu hasi duidelik bèk den hende su kurason. Hopi bunita i tambe nos ta kòrda ku John Huss aki i tambe Jerome ta haña e eskritonan di Wyclef, John Wyclef, ku ta representá pa nos awe den e tempu aki e eskritonan di Hermana White. Dus e ta tin su Beibel i tambe e eskritonan di e profeta, di biko den e era di skuridat e nifikashonnan eksakto di e Skritura, anke bo tin e, pero bo mente ta yen di tradishon, yen di siñansa humano, mandamentu di hende, i esei ta pone ku bo ta lesa e tèks, pero tòg komprondé otro kos, loke nan ta ke pa bo komprondé. Pero Wyclef, pasando den e tempu ei, a skibi di esakinan. Ke men di, awe nos ta mira e konekshon entre pasado ku presente, Wyclef, a Justin Jerome, i tambe nos awe den 2025, 18 di ougùstùs. I nos ta kontinuá e ora ei pa nos por wak unda nos a keda. Oké. So, nos, manera nos a bisa bia pasá, nos den e tempu presente aki, Dios ta mustra òf ta buska eigenlijk trahadónan, pintornan atrobe pa presentá e marka aki òf pa marka e kontraste bèk firme entre bèrdat i eror. Awor laat mi pone paraketu na esaki. Pa ora ku wa e pintornan aki mester ta representá ami i abo. Ok, Adventistanan fiel di shete dia, ku por marka e kontraste entre eror ku bèrdat. Pero laat mi pone asinki, pa bo marka e kontraste, ta nifiká ku nos mester ta ègt Ke men di 100%, a lo 100%, ok, si nos ta papia di marka e kontraste mester ta 100%, otherwise e ta dof. Otherwise e hende no por distinguí 100% ta ta di ken bo ta, si ta di Cristo mes bo ta òf nos ta di enemigo. Ok, pasobra Hesus a bisa duidelijk, bo no por sirbi dos shon, sea bo ta stima esun, odia e otro of vise versa. Dus den e kuadro aki, nos mester ta 100% na e banda ku nos ke ta. Si ta banda dje enemigo, no ta importa ku bo ta 50, 30, 40, pasobra bo ta di dje tòg. Pero si ta Hesus nos ta sirbi, ta 100 of no. Shen òf nada. Bo a mira eso? Nos tin ku bai marka e kontraste. Enton ta bisa kon awe hende por kita òf veeg e imágen di Kristu aki den e mundu. Ok? Kon nos ta si'e awe? Pasobra wak, nos sa kaba ku e ta wòrdu di veeg di mes. Di bèrdat? Pero kon esaki por ta sosodiendo awe entre nos mes? Wak, mi no por bai hopi largu den e pida aki, pero lami djis mustra bo esaki ta e forma ku e ta wòrdu di veeg. Wak, un di e doktrinanan, lami bisa asinki, ku nos komo adventista ta tene na dje originalmente, ta ku Hesus, por ehèmpel, a bini i el a tuma e naturalesa di Adam despues ku Adam a peka. Right? El a tuma e naturalesa pekaminoso sin peka, manera Hebreonan 4:16 ta bisa. E no a peka. Hermano White ta añadí bisando ku ni sikiera den pensamentu e no a peka, pero e ta tin e mes un naturalesa ku ami i abo tin. Anto esei ta ta marka un verschil grandi ora ku nos ta splika E tema di hustifikashon pa medio di fe, e naturalesa di Hesus ta marka un verschil grandi kon bo ta splik'é. Right? So si bo tin e naturalesa di Hesus malu, anto yori kon bo ta hasi splika, por ehèmpel, Hebreonan 4:15 òf Hebreonan 4:14 te 15? Papiando di Hesus komo nos Sumo Saserdote ku por a kompadesé ku nos debilidatnan. Ok, un ku a wòrdu tentá den tur kos, meskos ku nos, pero sin piká. Ok, dus, ma tòg no a peka, Beibel ta bisa. Dus, den otro palabra, kon bo ta deskribí Hesus komo bo amigu? Komo nos amigu. Right? Si Hesus no tabata tin e mesun feelingsnan, e mesun tentashon, e mesun deseo ku kosnan, pero e ta mustra nos ku Hesus a bira 100% ser humano. Ok? El a bin biba meimei di nos komo un manera nos, ok? Pero tòg e no a sede na ningun tentashon dje enemigu. Dus Hesus a bira pa nos, manera Beibel ta bisa, e outor di fe, esun ku nos por kere i dependé na dje, nos amigu, nos sumo saserdote, nos abogado, esun ku ta intermediá, manera Timoteo ta bisa, entre Dios i hende. So e Hesus personal aki, e Salbador personal aki, a wòrdu di veeg ora ku e buki aki a sali na 1957, Question on Doctrines, ok? Ko pasobra nan e ora ei, pa mi splik'é den kòrtiku, nan e iglesia aki di Dios aki a wòrdu kontá manera un sekta, pero pa nan por hor bei e sobrá denominashonnan, e ora ei nan ta tin ku kita sierto doktrina distintivo pa asina ei por hor bei. Anto e ora e buki aki a sali na 1957. Ok? Dus nos ta mira un forma ku den pasado, ok, e karakter di Hesus a wòrdu di veeg. Ok? I souiso akinana nos ta mira tambe, ma yegi touch esaki tambe, do Adventists have a beef, pregunta ta, with Pope Francis? Dus, den otro palabra, nos tin problema ku e antikristu. Nos ta amigu dje antikristu. Ok, dus, siendo ku John Wyclef ku e otro gainan ei, John Huss, a aboresé e papado, e waldensenan a aboresé e papado, nan a siña nan yunan tambe. Ora nos a deal ku kapítulo 4, nos a studi'ele, e ta den e buki Conflicto de los Siglos, nan a siña nan yunan pa aboresé e papado, pasobra amistat kuné ta nifiká enemistat ku Dios. Pasobra e ta e hòmber di piká, Dos Tesolisensenan, e ta bisa nos den versíkulo 14 en adelante. Right? Pero oké, nos ta bai sigui wak, pasobra Dios ta yama ami ku bo sí pa restaurá bèk e pintura. Oké, dus, ora nos ta mira tur e kosnan ei, oké, nos tin ku sigui i komprondé awe ku Dios ta yamando nos. Pero oké, komo pintornan di nobo. Oké, laga nos wak e ora ei kon Hermana White ta ponele, oké? E ta bisa, Satanas ta Satan accomplished the fall of man, and since that time it has been his work to inface in man the image of God. Dus, kiko Satanas a buska mo di kumpli fe de tempu di kaida di hende? El a buska moda di hasi kiko? Kita e imágen di Dios for di hende. Pasobra bo ta kòrda den Génesis 1, versíkulo 26, versíkulo 27, kaminda ta bisa laga nos ban traha hende. Laga nos traha hende konforme nos kiko? Imágen i konforme nos semehansa. Right? Dus laga nos ban traha hende. Den e kuadro ei, mi ruman stimá, Dios a duna nos su karakter, traha nos den su imágen, anto e enemigu ke veeg e imágen aki. Bo a mira dikon e pintornan ku John Huss a soña kuné ku ta bai restourá, ku ta bai pinta bèk e imágen di Dios di nobo, e 144,000, Revelashon 14 versíkulo 1, ku ta bisa ku nos lo bai tin e kiko? E nos, esnan ku ta fiel mihó bisá, ta bai tin e ora ei e nòmber di e Tata i tambe e nòmber di e Yu grabá riba nan frenta. Ta nifiká e karakter, nòmber, karakter, karakter di Dios den nos mente, manera ta bisa den Filipensenan kapítulo 2 i e versíkulo 5 na ingles, Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Dus laga e mente aki ta den bo, meskos ku e tabata den Cristo. Anto ora ta duna bo e karakter di Jesus, ora bo sigui lesa di versíkulo 6 bin abou. Ok, dus e ora ei ta bisa and the stamp upon, ki ta bisa and to stamp upon human heart his own image. Dus kiko diabel ta hasi? Den e buki aki, Amazing Grace, e ta splika bo, e ta bisa e ora ei ku e ke kita e imágen di Dios for di hende. Anto ke e ta hasi? E ke pone su stamp, dus, bo sa, stèmpel su imágen den kurason di hende. Kita e karakter di Dios, pone su karakter kruel, ku ta hòrt ke men obranan di karni, eh. Obra buracheria, parandiamentu, pleitamentu, etcetera. Bo por wak den Galatio 5, versíkulo 21 bin abou. Ok? Anto ta bisa, He intercept every ray of light that comes from God to men and appropriates the worship that is due to God. A mira, dus e ta inte, e ta drenta, e ta intercept. Ok, dus e ta buska modo di tapa tur. rayo di lus ku ta bini for di Dios na hende. Pasobra ora bon, Santiago un diesshete ta bisa ku Dios ta e Tata di lusnan. Ok, dus e ta kòrta, purba tapa tur rayo ku ta bini di shelu, ok, ku ta hiba nos e ora ei na adorá òf na e adorashon ku ta pertenesé na Dios. Mira dikon awe Dios tin mester pintornan, reformadornan, ok, pa hiba hende bèk na e imágen di Dios, right? Anto wak, esaki ta loke nos ta mira awe, mi rumannan. Ok? Nos ta mira awe ta sosodé no solamente entre nos, manera nos a bisa hoy, uniendo ku e papado, sino tambe ku e yu muhénan di e prostituta. Dus, manera Revelashon diesshete ta bisa, versíkulo sinku, ok, e ma, e, e mama, iglesia mama universal, Iglesia Romano Katóliko, tin e yunan ku ta kai boi dje, e yunan Babilonia. Ok? Tur, tur, tur ku ta warda e promé dia di siman ei i otronan tambe ta kai bou di dje. Wak awor. Dus, e ora ei, ki ta bisa? Nan ta yuda eigenlijk den veeg e imágen for di Dios. Wak, tur iglesia ku ta siña ku lei a wòrdu klabá na krus. Ok, no mester warda lei ma nos ta boi gracia tur tur ta yu di e e e e mama, e mama e sistema papal romano catolico tur ta yu, nan por claim di ta diferente pero fuera nan ta proclama e mesun cos, yu di mama Babilonia. Anto Dios tin su yunan den e sistemanan ei cu Dios ke saca prome ku ta lat Revelashon diesocho, versíkulo kuater ta siña. Oké, dus e ora ei e ta mustra nos ku nan ke veeg e imágen i asina kita e kontraste entre loke ta di Dios i loke no ta di Dios. Pues ora ku e pueblo di Dios uni ku nan den kualke forma, e ta bezig ta rechasando i poniendo un banda e mensahe Úniko distintivo kual ta e mensahe di tres angel, ku ta hasi nos eigenlik e loke nos ta komo Atventistanan di shete dia. Kora bon, e buki ta aplikabel hopi na nos awe. So kora bon, nos tin ku evangelisá hiba e mundu, sakando nan for e skuridat, tresiendo nan bèk na Dios su lus atmirabel, un Pedro kapítulo dos. Oke, wak e ta pa kolmo mi tin e riba pantaya aki. Versíkulo nuebe, wak e ta bisa, Ma boso ta kiko? Un rasa skohí, un saserdosio real. Boso, nos, no ta bèrdat? Nan den nan tempu, nos den nos tempu, Israel spiritual, un nashon santu ta loke nos mester ta, un pueblo pekuliar, úniko, right? Apartá ta loke nos mester ta, pa boso por proklamá, right? Pasobra wak, si mi join ku ku e papado, Ok, si mi ta haña leuk pa join kuné òf den kualke un di su organisashonnan, ok, sea ta Climate Change un organisashon, sea ta WHO ku ta World Health Organization, kualke un di su taka takinan, ramanan, mi ta bes ta join kuné mes, pasobra ta su ko. Right? Anto e ora ei mi no ta pekuliar mas, i komo ku mi no ta pekuliar mas, mi no por proklamá e alabansa di Esun ku a yama nos for di skuridat na su lus atmirabel. Dikon pasobra mi ta un ku skuridat? I siendo Beibel ta bisa nos, lus i skuridat por uni huntu, Ok? Bo no por uni cu yugo desigual. E ta conta solamente den e cuadro matrimonio, pero tambe den e cuadro spiritual. Nos no por join, nos mester ta fiel na un esposo cu ta Cristo Jesus. Right? Nos no por join e dragon, pasobra e dragon ta tras di e prome bestia i e di dos bestia. Dus, nos sa ku e dragon, segun Revelashon diesdos, versíkulo nuebe, ta e serpiente di antigwedat, kende ta wòrdu yamá Diabel òf Satanas. Dus, nos no por join e, nos mester tin un esposo. Romano kapítulo shete, versíkulo un te ku tres ta splika nos, Un esposo bo por tin, kual den e kaso aki ta Hesus, Dus, pa nos por proklamá e alabansa komo pueblo pekuliar, úniko, distintivo, nos tin ku separá for di dje, no join kuné, anto e rei nos por proklamá e alabansa di Esun ku a yama nos for di skuridat na su lus maravioso. Ke men lus no por uni ku skuridat, lus tin ku proyektá lus riba tur ku ta den skuridat. Tremendo, no, mi rumannan stimá? Dus wanta. Dus e ora ei, mirando e realidat aki, mi ruman stimá, nos ta pintornan 2025, 18 di ougùstùs, ku tin ku pinta e kuadro di Hesus su karakter bèk den e mundu. Mundu mester konosé Kristu, e úniko Salbador i su amor atraves di nos. Pasobra bo ta kòrda Juan 14, 15, òf 15, 14, kaminda ta bisa bo, Na esaki nan lo sa ku boso ta mi disipelnan, si boso tin amor un pa ku otro. Right? Dus den e kuadro ei pinta bek di nobo e karakter amoroso di Hesus tin ku stral promé den mi bida i via di mi na otronan. Tremendo! Wak awo. Dus, ki bataya! Wak ku ta bin bek na John Huss. Ki bataya John Huss e ora ei a topa? Kua ta e bataya ku el a topa, ok, mental, ku el a struggle kuné i kon el a solushoná e a e lucha mental aki? Lain wak e ora ei nos ta bin bek riba dje. Ok, kon el a solushoná? Wak awor. John Huss, skucha bon, ainda tabata kere ku e Iglesia Romano Katóliko ainda tabata Dios su iglesia den su tempu, ok? Awe ta men ko. Hende ta te men kos. E iglesia, e sistema no a kambia, ok? Dus Dios ta ketu bai yamando hende for di Babilonia. Dus apesar ke ta claim ke el a kambia awe, e ta e mesun kos. Ok, bin bek. Dus e ora ei John Huss a kere ok, ku e Iglesia Romano Katóliko ta di Dios, ok, pero ei mes e tabata konfundí, ok, debí ku, wak, e ta, e, e ta pensa ku si e ta e iglesia berdadero ku nan ta claim di ta, ah, Pedro promé papa segun nan, right? Pedro e promé papa segun nan, e iglesia berdadero, ok? Dus awor, E ta puntra e iglesia ku tin e yabinan, manera nan ta bisa, ku loke nan mara riba tera ta wòrdu mará den shelu, loke nan lòs riba tera ta wòrdu di lòs den shelu. Dus nan ta claim e vèrsnan ei, pasobra nan ta bisa ku nan ta iglesia di Dios. Oke, dus e koe a hinka John Huss den un duda. Ok? Anto e ta sinti su mes di tal forma ku e no por bai eens ku nan riba sierto punto. E ta puntra su mes dikon tin asina tantu korupshon den dje si e ta iglesia berdadero di Dios, ok? Ah, so si e ta iglesia kon bin tur e korupshonnan? Tambe el a pensa i a bisa den su mes ku, wak, tur e siñansa i reglanan ku ta bin for di e papanan i obisponan di kon e ta sinti su mes pa desobedesé e reglanan aki i nan señansanan, si akaso esaki ta e iglesia berdadero. Right? So e, wak, si e ta iglesia berdadero, e mester por bai eens kuné. Ha? Si e wak Skritura, e mester por sinti liber pa hasi loke e obispo, e papadonan aki ta siña. Pero e ta sinti ke no por bai mei, e, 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 e tin ku hasi otro ko. Anto ta bisa laga nos lesa e paragraf aki, ah, pa, paso el a yega na un, segun nos a lesa nos ta bai mira ku el a yega na un solushon mental ora ku el a kòrda kon Hesus a lanta e iglesia hudiu, ok, ah, den e tempu dje fariseonan i eskribanan i a trese den iglesia, òf nan a trese den iglesia, e tradishonnan di hende i tambe e siñansanan di paganismo ku a korumpí e iglesia hudiu, i e ora el a kòrda ku ora ku Kristu a bini i tambe Juan Boutista i e otro apòstelnan, en bes ku nan a prediká e tradishonnan di hende, nan a prediká e palabra di Dios. Anto e ora el a komprondé Kiko e mester hasi e ora ei? Esta pa prediká e Palabra di Dios i bisa e hendenan pa no sigui e siñansanan di Iglesia Katóliko i nan reglanan i nan i i nan tradishonnan. I esaki a hib'é bèk na e dos pinturanan. Bo ta kòrda di dje ku nos a papia di dje? Esta segun ku e tabata tin ku para pa e bèrdat i prediká e bèrdat ku esakinan lo marka un diferensia ente òf este kontraste literal i visibel aki entre mandamentunan di hende versus e mandamentunan di Dios. Mira, dus, E struggle e ta tin, bon, e iglesia ki ta di Dios of e no ta di Dios, pero e ta mira ke ko e ko no ta bon. Anto e ta bisa, loke ta bon pa nos awe, of hopi di nos, nos ta sinti nos mes tin bia tambe asina ei awe. Ok? Ora nos mira kiko e kosnan ku, manera Hudas versíkulo kuater ta bisa, e ta bisa pasobra sierto personanan a sluip drenta sin ku niun hende ripará, esta esnan ku for di hopi tempu kaba a wòrdu destiná p'e kondenashon aki. Ok? Hendenan impio, a kendenan a kambia òf ta kambia grasia di nos Dios den libertinahe i ta nenga nos úniko Maestro, nos Señor Jesucristo. Awor nos ta pensa ku esei a sosodé solamente den e tempu di John Wyclef òf den e tempu di Hudas akinan ku a skirbi esaki den Tèstamènt Nobo. Oke? Pues segun nos ta mira kon esnan ku ta sluip drenta meimei di nos awe pa hiba e movimentu di Dios aki na pèrdishon. Nos mester hasi meskos ku Hesus, Juan, e apòstelnan i tambe John Knox i Wyclef i e sobranan a hasi, esta, prediká e Palabra di Dios i eksponé e tradishonnan i mandamentunan aki di hende ku a drenta den iglesia asta awe den nos iglesia, oke, nos mester por eksponé esakinan pa yuda e rumannan ku ta den e skuridat aki ta bayendo mas i mas hundu pa nan wake up. Ok? Pues siendo ku e bèrdat, skucha bon, siendo en bèrdat ku nos iglesia ta iglesia di Dios, e movimentu final, hopi di e reglanan ku hende a trata bai kontra Dios, i esei tin bes, meskos ku el a kousa konfushon den mente di John Hus, e ta kousa konfushon tambe awe den mente di hopi miembro awe. Ok? Ku e nan ta kuminsá puntra, Bon, un ta iglesia di Dios esaki ta? Right? I hendenan ta bandoná e fila, pero danki Dios, Dios tin su atalayanan, su, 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 su hendenan pa supla e trompèt den Zion, pa asina ei hende por bisa, No, e ta e pueblo sí. Pero, loke ta pasa ta, manera e versíkulo kuater a bisa, sierto hendenan, personanan, a sluip, ki nan hasi? Nan a sluip drenta sin ku niun hende ripará. Anto ki nan hasi? Nan a bin ku tradishon, nan a bin ku mandamentunan di hende. Anto ami ku a haña disinimentu, spièrtamentu, ki mi tin ku hasi? Supla e trompèt, Isaías 58 versíkulo un ta bisa, i Ezekiel kapítulo tres. Ezekiel, sí, tres, ok, 13 si mi ta ra, lami cheke. Ezekiel 13 of tres, kaminda ta bisa bo, spierta nan, ok, si no, si, si mi bin i e sanger, si no, mi ta eksigi nan sanger for di bo. Lami wak si ta 13 of ta tres, ok, no, segun mi ta 13, tres mes, lami wak. Mi bisa un koko no ta klop. Ezekiel tres, si mi ta ra, e ta. Ok, mi ta check un bek. Ezekiel? Ezekiel mes e ta haci. Utilisa e sanger, lo mi exigi nan sanger for di bo. Eh, wak. Mi ta djes tres mi. Anyway, mi ta wak despues. Ezekiel, Ezekiel. Anyway, nos ta wak despues. Ok, pero con tal e versículo ta bisa cu Dios ta bisa nos pa nos spierta, of ta 33, no? Pa spierta e, e hendenan, sino nan sanger lo mi exigi por Dios. Ah, sí, Ezekiel 33 e ta. Yes, yes, mi ta corda un poco 3, 3, djes 3, 3, un cosa así, Mira, Ezekiel 33 e ta bo por lese foi 1 te ku, sea, bo bisa unu te ku 20 kaminda ta bisa hopi importante. Ezekiel 33, 1 te ku 20. Notele. Ok, dus e ora ei, mi rumannan stimá, nos ta wòrdu yamá pa hasi esaki. Ok, dus awor, skebon. Nos ta bula bai esaki. Ok, nos ta tòk eseinan kaba. Ok, ok. Awor, wak awor. Tabatin un reunion, lei wak. Eh, ok, sí. Ahí va, sin bula esaki, vaina. Ok. Kiko, pregunta, bueno, skibiere bo papel, Kiko tabata e objet, objetonan principal di e reunion? Ok, of e conseho? Aya na Konstanz. Konstanz un lugar, laga mi mustra boso kua e ta. Ok, e ta na Germany. Bo ta mira riba pantaya. Aki na Germany, you don't shop on Saturday if you live in Konstanz, Germany. Ok, nos mira einan, Alemania. Ok, dus tabatin un konseho aya signifikativo, un council aya. Ok? Na un lugá ei ku yama Konstanz, na Germany. I den e konseho aki tin dos ophetivo ku nos ta bai wak. Primeramente, e ta wòrdu tresé dilanti. Ok, ban wak, kiko ta? Number 1, ne? Mas si mi tin riba pantaya, no. Ok, ta bin bèk un bek riba dje. Ok, dus 1, dus nan a trese dos ophetivo dilanti. Den e reunion aki, den e lugá ku yama Konstanz aya na Alemania. Anto kiko ta e dos puntonan aki ku nan a trese dilanti? Punto numero 1 ta a e divishon ku a bin den iglesia. Dus nan a reuní, right? Dus imaginá bo pechere, nan a bini huntu, reuní i a trese dos punto dilanti. Ok? Unu ta kiko? E divishon ku a bin den iglesia. Dus punto numero 1 a mester a trata divishon. Kora bon? Hopi di e, kon se bisa koi? Dus e reformadornan aki, Wycliffe, John Huss, nan ta trese divishon. Dus mester atendé ku e hendenan aki pasobra nan ta sakando hende, nos ta perdiendo miembro. Ok, dus mester bai deal ku e hendenan aki. Anto yori un di e puntonan ta e divishon ku a bin den iglesia. Punto numero 2, identifiká eror i saka e herehia ku rais ku tur. Ok, wak awor. Dus, laga nos bai riba e pantaya awor i nos ta bai les'é. Kapítulo 6. E ta bisa, The chief object to be accomplished by the council were to heal the schism in the church. Ok, dus e first, ok? Kiko nan mester hasi? Heal. Nan mester kura e loke a, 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 dus e konan ku a lanta. E ta bisa, and to root out heresy. Hence the two antipopes were summoned to appear before it, as well as the leading propagator of the new opinions, John Huss. The former, having regard to their own safety, did not attend in person, but were represented by their delegates. Ok, dus e otro mes no a bin. Ok, pa su safety, e no a bin, pero ok, John Huss tin ku bini. Ok, nan tin ku aparesé dilanti di e konsilio aki. Ok, dus nan ta bai deal ku punto. I nos ta bai wak e ora ei. Ban wak. Dus, akinan, manera nos mira riba pantaya, ok, na Konstanz ta kaminda e shinishinan, skucha bon, ta kaminda e shinishinan di John Huss, later on, John Huss i Jerome ta wòrdu bentá despues ku nan wòrdu kimá i matá. Ok? Nota esei bon. Awor, e siguiente e fórmula, laga nos wak, ok, ami djis wak akinan. E bisa akinan, manera nos mira riba pantaya, e shinishinan a wòrdu bentá, pero laga nos wak akinan. 500 aña despues di e reformashon, kiko nan ta bisa? End the schism. 500 aña despues di e reforma. Wak, nos bai bèk. Kiko hermano bai ta skibi ku nan ke end e schism in the church. Anto nos mira den e korant aki na 2017, ki aña bo ta kere hermano bai ta skibi esaki? No sa den ki aña bo ta skibi pide aki, se mi tin bai wak, pero punto ta así, ku ta hopi aña, kora bon, hermano bai mes a muri 1915. Awe nos ta na 2025. Laga mi hasi e kalkulashon. Rumannan wak, si mi por kue gewoon na su morto. Ok, nos ta na 2025. Ok, nos a kita 1915. Dus ya nos tin 110 aña. Pasá, eh? Si mi por kue. Anto, no, laga mi kont'é na 2017. Ok. Nos bisa 2017. kita 19 15. 102. Bo a bisa 102 aña pasá, despues di e morto di Hermana White, nos a mira loke el a skibi akinan, nos a mira e bèk den e National Catholic Reporter and the Schism. A mir'é? Dus nos ta mira di kon e buki aki, anke Hermana White a muri, bo a bisa 110 aña pasá, Nos ta mira kon lokual ku el a skibi ta tin tin su kumplimentu bèk den nos tempu. A mira dikon e buki no ta un buki bieu, un kos ku bo tin ku laga ku e stòf, e ta present true, e ta bèrdat presente, e buki aki. Right? Dus nos ta mira e importansia awor, mi ruman stimá, di tin i lesa e buki kompleto aki, ok? So si e ora bo paña e big picture, ah, si bo lesa e buki chikitu, ah, Gran Speransa, bo no ta haña e big picture di loke ta pasa. Bo mester lesa e buki full aki. Esun mas chikí, e ta leuk weliswaar, e por drenta den bo saku, den bo kartera, right? Pero ta e esun aki bo mester tin, esun kompleto. Pasobra dikon? E papado kier a trese su yunan bèk serka dje. Esei ta e rason di e reunion aki, ok, pa terminá e e e e diferensianan aki, pa por trese un ekumenismo, esta un unifikashon di tur iglesia kaminda iglesia katóliko ta esun na kabes. Ok, so ora bo mira World World Council of Churches, ha? Ora bo wak e koi masha bunita mes. Ora bo mira tur e asuntu di unimentu di iglesia, ora bo bai double check ken ta e kabes tras dje koi, ta e iglesia katoliko. Right? Dus e ta un forma di ha kon e ta hunta su yunan manera un mama di galiña ta hunta su poyito, manera Hesus a bisa, asina ta hunta tur e yunan trese nan bek Bou di su halanan, anto e ta manda nan estado, anto via estado e iglesianan ta dikta lei, e ta mesun kos ku a pasa den e tempu di Herodes, Herodias i Salomé, ora ku nan tres a join, anto finalmente e mama pidi e kabes di Juan Bautista. Bo ta kòrda? E ma e Salomé yu muhé a baila dilanti Herodes, Herodes a agradá I el a bis'é, Oké, pidi kiko bo ke, asta mitar di mi reino mes mi ta dun'é. E mama di, Awèl, master. Anto e yu muhé no ta sa kiko pidi. El a bis'é, Mama, ki mi pidi? E di, Oké, mi sa kaba ki bo di un pidi. Na mi e kabes di Juan Bautista. Anto e ora ei, ora ku Herodes a haña e notisia ei, ku ta esei ta e koke ke, e ko a shòk'e, pero el a primití, primití ta debe, dus e di ku e burdugu, Bai ku e kabes di Juan Bautista bin kuné pa mi riba un skalchi i entreg'é. Fin di protestantismo. Mesun kos, Iglesia Mama, yunan i Estado ta join i nos ta mir'é kaba den nos tempu awe, e yunan den boso Trump di nos ta duna bosan bos bek, ok, dus e di separation of church and state is nonsense, Dus Church and State, Iglesia i Estado, mester join bek, anto e ora ei e famia ta kompleto, pasobra lo bisa den Revelashon 18, Mi ta sintá manera un reida i nunka mi tabata un biuda. Right? Dus e ora ei e yu kek esposa ta bin bek, esposo i su yunan ta bin bek, i nan ta bira un famia pa persiguí Esnan ku ta fiel, no e iglesia den su totalidat militante, pero esnan ku lo bai forma parti di iglesia triunfante. Right? Ok, dus esei ta biniendo pa Dios su yunan ku ta warda mandamentunan di Dios. Pero mi tin bon notisia pa bo. Daniel kapítulo 12 versíkulo 1 ta bisa, I den e tempu ei, den ki tempu? Skibí riba bo papel, den e tempu ei, Ta, lo ta bai tin un angustia manera nunca mundu a conoce, pero ki ta pasa? Miguel, e gran prins, lo lanta pa su yunan. Right? Ke men di bo tin e siguransa cu Miguel lo bin bringa pa nos. E lo destrui e destruidó y tambe tur su aliadonan cu e splendor di su binida, Revelashon 6 ta bisa bo, versíkulo 15 bini abou, e ta bisa bo ku esnan ku no a teme Dios i dun'é gloria lo pidi pa e barankanan kai, pero Dios a mustra Juan den e versíkulo den Juan Revelashon 14 ku e ta bai tin un grupo. I e grupo aki, esta e 144.000, ku lo pasa di bida pa bida i ku nan ta bai tin e karakter di Hesus di stèmpel den nan mente, anto nan e ora ei ta bai representá Dios den su totalidat aki riba tera, un karakter subliminal ku lo luminá e tera aki ku su gloria. Ki bunita, ha? Dus Beibel ta mustra nos esaki, mi ruman stima. Wak riba pantaya, Revelashon 13, 3 i 4, versíkulo 11, ha? Ya, e ta mustra nos esaki, pero nos ta mirando tur kos awe ku nos wowo. Dus laga nos wak un mas notisia aki. Ok, esaki ta na 2016. Ok, e ta bisa after 500 years of schism, will the rift, huh? Will the rift of the Reformation finally be healed? Wak? Will the rift, ke men di e Reformation, e separation ku a bini, e separashon ku a bini di Estado i Iglesia, lo e wòrdu saná? Ok, wak awo. Anto ta bisa e ora ei, the 5 years, ok, ta sigui duna bo henter un kos, Germany, Alemania, dus, wak, pa bo komprondé, saka su portret, su screenshot, pa bo komprondé, mi rumannan stimá, ku wak, e papado ta bai kaminda ku a tuma lugá. Ke men, ora bo wak e biahenan di e papa, no pensa ku ta, ai ta gana di keiru e ta tin na Alemania, ah, e ta manera nos, ku ah, bo tin gana di bai bai keiru Boneiru, Aruba, ah, bo tin gana di bai Italia. No, e nos ta riba wega. Ok, nos ke gosa sali ke konai, pero e ta riba mishon. E si ta bai, ok, ta tin un problema entre nos ku Alemania, ok, nos ta bula bai Alemania, regel e koi. Ok, ta tin un problema entre, djis pa menshoná un voorbeeld, entre Hulanda ku Italia, e ta bin Hulanda, e ta regel e koi buta bèk tur kos na lugá. Ok? Dus pa nos komprondé awe, mi rumannan stimá, e Papa ta riba mishon. Ok? E ta riba un sanashon. Tur loke pasa e tin ku drecha. Te aki, 15, aki nan a lubida ei. Drecha potret un tiki, oh, el a sali ku screenshot ku tur kos. Ok, pero wak awo, 50, 100 Reformation, the 50 Reformation anniversary will be ecumenical and include Pope Francis. Bo mira, esaki ta na 2016, ok? Ora mi bai buska informashon, 2016, pero wak ta bisa. Dus e aniversario aki lo inkluí, wak ku nan a pone, inkluí e papado, dus ta nifiká e ora ei ku hey, nos ta bezig ku sanashon di herida, manera nos a lesa den Revelashon 13 akinan, ok, ku herida tambe, manera ta bisa asinki, den versíkulo 3, i mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri, i su herida fatal a wòrdu kurá, i henter tera a keda asombrá i a sigui tras dje bestia. A mir'é? Anto e punto ta, i nan a adorá e dragon. A mir'é? Pasobra ta via dje bestia e dragon ta haña adorashon. Dus, e no por haña adorashon total si tin un schism den e church, si tin un diferensia, si tin kosnan ku a pasa ku no a wòrdu restaurá, ku no a wòrdu kurá. Dus e ora ei mester sana nan bèk. Ta p'esei mes e ta bisa e ora ei, E herida fortal ta wòrdu kurá. Ok, nos ta mira e akinanan ku ta inkluí e papado, with a clear distinction for all other commemorations of past century, we are sending a signal of reconciliation and a new beginning. Aha, bo mira e? Bedford Storm said. Ok, dus ke ta hasi? E ta manda un clear signal. Ok, we are sending a signal of reconciliation. Dus nos ta mandando un señal di reconciliacion. Kiko? And a new beginning. I un comienso nobo. Dus aki nos ta bai bek Revelacion 13, ku e tin herida, pero kiko su herida ta hasi? Bijbel ta bisa, i su herida fatal a wòrdu kurá. Mi rumannan stimá, nos ta yegando aki. Nos ta mirando e Papa pasa tur e kamindanan sana e heridanan. I ora e herida fatal a wòrdu kurá, wak e ta bisa? I nan a adorá e dragon, pasobra ken a, pasobra el a, el a duna su outoridat e bestia, i nan a adorá e bestia bisando, Ken ta manera e bestia, i ken ta kapas pa hasi guera kontra dje? No hende. A mir'é? Niun hende, so dikon su ora su herida fatal wòrdu kurá, niun hende no por hasi guera ku e bestia. So dikon persekushon pa Dios su pueblo ku ta warda kiko? E mandamentunan. Na mira mi ruman stimá nos tin nan. Ok? Anto manera ta bisa kinan somewhere. Wak ta bisa kinan? Nos a wak akinan na 31, akinan na Alemania. Ok? Den e otro stadnan di Europa, e papa i e protestantnan ki nasi, nan a firma un documento ku ta termina e ora ei. Dus nan a firm'é e documento cu ta termina, manera hermano White ta skibi den e capítulo 6 di Conflictos, nan a firm'é eshonan, e rumannan notele, nan a firm'é. Nan a end tur schism, dus den otro palabra, nan a termina tur e strobacion, e separacionnan aki, nan a join. Y somewhere in Pope Francis office is a document that could later, oh sorry, could alter the course of Christian history. Okay, it declares an end to the hostilities between Catholics and evangelicals and say the two traditions are now united. Mire, in mission, because we are declaring the same gospel. Ok, so, nos, dus, laat me algo para tradusí, el a deklará un fin na e hostilidatnan entre katólikonan i evangélikonan. El a bisa ku e dos tradishonnan aki awor ta uní den mishon, pasobra nan ta deklará e mesun evangelio. E Tata Santu, ok, este papado, ta pensa pa sign, pa firma esaki, signing the text in 2017, pa firma e teksto aki na 2017, e 500 aniversario, e di 500 aniversario di e Reformashon, alongside evangelical leaders, e huntu ku otro lider evangéliko, Francis ta konvensí ku e Reformashon ta eigenlijk a kaba. Dus e ta konvensí ku e Reformashon a terminá. Ma e kos aki, mi ruman, ta sumamente importante pa nos komprondé. Loke tur loke reformadornan a hasi, nan e lidernan evangéliko aki a undo esaki. Right? A turn back, manera ta bisa nan, the course of Christian history. Dus nan a bira back e ora e kurso di cristianismo, di historia kristian. Dus awor bon ku nos bisa, Roma, maske kon ku bin, kon bunita bin, e smile, e traha kara bunita, kara lief, kara zielig, e por yora mes dilanti, e ta bin den Christ-like garment, manera hermano White ta pone, pero e ta bisabo ta e mesun papado di e Dark Ages nan, e mesun papado di e era di skuridat. E no a kambia, e ta un kamaleon, e ta kambia segun su environment ta dun'é pa kambia, e ta kambia fit e situashon ku tin su dilanti, basta e logra su ophetivo. Mire? Dus, mi ruman, nos ta ei. Nos ta mirando ku e herida fatal aki, tur loke e reformadornan a hasi, bringa p'e pèrdè nan bida, John Knox, kimá riba staka, Jerome, tambe. Despues, nos ta mira ku tur loke nan a hasi, awe evangélikonan, lidernan spiritual, pastornan di diferente iglesia, ta sign back, ta firma back e dokumento pa drenta den union ekuméniko ku e hòmber di piká aki, e antikristu. Dus laga nos para ketu atrobe riba e dosnan, òf e dos kosnan aki, ok? E dos reunionnan aki, òf e dos kosnan ku nan a deal kuné den e reunion aki, manera hermano White a pone. Ok, nos ta bai wak pasobra e reunion aki na Alemania a bisa wak nan ke saka la mi bai bèk na e sita djis pa un ratu, pa mir'é e sita, nan ke wak wak kinan ta bisa nan and to root out heresy. Ke men wak, skucha bon. Una bes ku nan deal ku e kos aki, nan yega na un konklushon, nan firma e dekreto, ok, nos a stòp ku protestantismo, di kual nan a firma kaba, di kual nan a stòp protestantismo kaba, 31 di òktober 2017, ok, skucha bon, dus e ora ei, tur ku sigui protestá, kiko nan ta? Herehenan ku mester wòrdu di root Out, saká ku rais ku tur, den otro palabra nan mester wòrdu matá, death penalty, dekreto di morto, persigushon pa esnan ku ta sigui protestá. Awor awe, mi ruman stimá, lo bo sigui tòg protestá kontra e sistema aki òf nos ta chicken out? Ah, p'esei nos mester di manera ma e Dios ta bisa, ok, nos mester di un spiritu no di miedu, ok, sino di balentia i kurashi. Ta Dios ta bai duna nos e kurashi pa para, eh. Ta nos me ku nos mes ta, ah, e bons bai para, no, no, no. Nos mester di e poder di e Spiritu Santu pa para dilanti di e poder eklesiástikonan aki. Right? Estado i iglesia no ta wega. Right? Skucha. Dus e ora ei nan ke saka ku rais ku tur e hòmbernan aki ku nan ta kalkulá òf yama herehe. Ok? Siendo ku ta nan ta herehe, pero nan, dor ku nan ta e mayoria, nan ta yama e minoria herehe. Awor wak. Awor, ta bon pa nos e ora ei sa ken nan ta konsiderá komo herehe. Ok, nan ta konsiderá esnan ku no ta ku nan i ku no ta i ku ta bai i ku ta bai kontra e movementu ekuméniko. Ok, dus tur ku ta bai oponé e movementu ekuméniko, pues si bo no bai eens òf mee ku ekumenismo, e ora ei bo ta bai kontra nan i bo ta un herehe. I tambe esnan ku no ta bai eens ku e siñansanan eróneo, ok, di nan i ku ta eksponé e erornan ta un herehe den nan bista i nan mester wòrdu ranká ku rais ku tur. Dus ora bo lesa por ehèmpel Daniel shete, ok, manera nos tin e riba pantaya, papiando di e kachu chikí aki, ok, kon el a ranka e tres kachunan aki ku rais ku tur, ok, Anto, anto e ta bisa tambe, pasobra wak, ta, ta men ko ke el a hasi, ok? Ah, pues manera e kachu chiki aki a yega na poder, ah, el a, e, e promé paso tabata ta pa identifiká, skucha bon, identifiká e herehenan, esta ken ta prediká Ok, kontra nos sistema, kontra nos òrdu, anto e ora ei laga nos bisa e regenan, pa asina ei pa nos por ranka nan ku rais ku tur. Anto ta esei nan a firma den, mi a bisa wei na na 2017 31 di òktober. Esei tabata e promé paso, esta pa religion uni den ekumenismo pa asina bira un famia bèk, anto komo siguiente paso ta pa identifiká e herehenan. Bo mira is, dus stap numero un kiko ta atrobe? Bini huntu bèk, dus kura bèk e herida, awor ku nos tin e mayoria, nos tin tur huntu ku nos i awor nos ta bai identifiká esnan ku no ke join, anto e ora ei nan ta esnan ku ta stroba e union, nan ta stroba pas, ta nan ta ta nan ta nan ta e troublemakernan, dus e ora ei get rid di nan, manera nan a bisa den e tempu di Hesus, ok, mihó un muri ku henter e nashon bai pèrdí, dus den e kuadro ei Hesus mester wòrdu barí fo'i mapa, i den e kuadro Hesus tambe bisa nos, A hisa boso krus i sigui mi. Anto el a bisa nan, Boso tambe e di mira, mi ta manda boso manera karné meimei di lobo, ok, manera lobo brabo. Dus, di otro palabra, manera nan a persiguí mi, nan lo persiguí boso. Pa ken? Pa kousa di mi nòmber. Mi rumannan stimá, nos ta yega. Pues nos ta mira kiko ta biniendo riba nos awe este persigushon i ku algun martirio, p'esei e pregunta ta keda, Akaso mi ta ka pa enfrentá esaki? Bo wak. Tin hende bisa homo, pero e predikashonnan aki òf e siñansanan ku Steven ta duna aki ta kuenta di persigushon, ku kiko, ku bestia, ku kachu. Ai no, mihó mi drenta un otro zoom kaminda mi ta tende ku Hesus ta amor, Dios ta amor, ah, konan positivo, ah, kikonan, kiko, kikonai, ah, kon Hesus a kura un hende, el a sana e hende, en, mi ruman stimá, eseinan tur ta bon. Pero e koki tambe, mi ruman, loke nos ta studia ta den e buki, i ta loke ta biniendo riba nos, bo mester ta aware di dje, bo mester sa di dje, un ta kachu ku ku kikonai so, pero bo tin ku komprendé Den ki tempu nos ta biba? Wak, si no tin urgensia den e mensahe. Anto nos por drai rond, baila salsa trankil, numa ban ban pasa un rondo, pasobra un tin purá. Nos prediká awe of mañan men ku ta keda. Pero si bo tin e urgensia, si bo mira na unda nos ta den e kuadro historial di mundu i kon nos ta yegando final, kiko Hesus ta bai pa hasi un beki, anto e ora ei bo bida bo ta bai dreché. Right? Bo ta pone bo bida na òrdu ku Dios pasobra ei nos ta bibando den kiko? Den e último tempu. Ta p'esei e mensahenan aki ta importante den e buki Conflicto de los Siglos. No ta Steven ta bis'é, djis pa bis'é, pero e kos ta para skibí i ta p'esei nos ta tres'é awe. Ok, nos a kòrda tur esakinan, nos a deal kuné. Ok, Tony Pollard, Kenneth Copeland, ok, Nan a, nan a, mira, nan ta duna man end of Protestantism, ok? Dus e, Tony Palmer, difunto Tony Palmer, ta bon ke papado, bo mira nan para akinanan, ok? Despues di dje el a firma Pope Francis akinanan, anto ora el a firma Pope Francis, e ora ei el a, el a, el a bai ke video play akinanan, anto kinan el a papia di e fin di protestantismo. Dus nos ta mira aki nanan. Ok, dus uh, mira, this is a full uncut video of my presentation. Sigui bai su, su email aki nan ku tur su kos. Ja, wak bo mail no ta kontestá bo, si no te mas. Pero e punto ta aki nan nos ta mira kiko Dios ta bisa. Ban wak. E ta bisa pointing to his judges, he said firmly, You condemn Wycliffe, skucha bon, and John Huss, not for having shaking the doctrine of the church. Wanta. But simply because they branded with reprobation the scandals proceeding from the clergy, their pomp, their pride, and all the vices of prelates, sí, prelates and priests. Ok, dus wak, e ta bisa pointing to his judges. Dus el a point na e, e huesnan i el a, el a bisa firmemente, bo a kondená Wycliffe i John Huss, no pasobra nan a, el a bisa, sakudí e doktrina di iglesia, pero simplemente pasobra nan a mustra eigenlijk, ok, marka eigenlijk e, e, laat bisa, e skandalonan ku tabata tuma lugá for di e, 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 sí, dus e clergy, te na e, e laat bisa, te na e papado eigenlijk tambe. E, e, e pride, dus e orguyo, i tur nan, sí, visionan, ku tur eseinan, dus na el a mustra riba kon ku ta pasando den iglesia. Okay, the things which they have affirmed and which are irrefutable. Dus tur e kon ku nan mustra, bo no por refutá loke nan bisa, tur ta bèrdatnan. Also think and declare like them, his word were interrupted. Dus nan a interumpí, nan no a laga nan papia. The prelates trembling with rage cry out. Dus e nan para nan a, a, nan tin rabia, nan a grita. What need is there of further proof? Ok? Ki mas nos mester pa tin mas prueba? We behold with our eyes the most obstinate of heretics. Dus nan yama nan kiko? Herehenan. Ok? Dus finalmente nan a kondená e hòmber inosentenan aki. Ok? E ta mesun kos ku den Lucas, ku bele mi no ta bai lesa, so un bes ku nos tin ku terminá, dus mi ke kana kuné pa nos por yega na final. Ok? Lucas 23, 12 te ku 25, bo por lesa. I riba e dia ei Pilato i Herodes a bira kiko? Amigu. Nan a bira kon? Amigu, pasobra promé nan tabata enemigu di otro. Mira, dus ora e dosnan join hand. Anto ya bo sa, nan ta deklará tur ku ta para pa nan fe komo kiko? Herehe. Nan no tin mester mas further proof. Nan no mester mas prueba. Ok? We behold with our own eyes. Nos a mira ku nos, nos a kontemplá ku nos mes bista e mas obstinante herehenan aki. Mira, hopi kruel, mi ruman stimá. Ok, dus wak. Nan a klara, klara nan, ku nan ta un herehe. Ok? Debí ku nan tabata eksponé e abominashonnan di iglesia mama aki. Adishonalmente, kualke grupo ku sigui protestá kontra e pikánan di e papado. lo wòrdu deklará herétiko i lo risibí persekushon. Dus, ora nos ta mira kinanan kon nan a join, anto ta mustra nos akinan komo ku nos ta mirando un ripitishon awe di e reunion òf konseho ku nos a mira e ora na Constance, ku ta un lugá na Alemania ku e reunion a tuma lugá, nos a mira su ripitishon. A Anto nos a mira e ora ei e eksperensia tambe di Hos, ku nos ta studiando aki i Jerome mester ta di nos. Oke? Mester ta di nos. Awor laña bisa esaki, si akaso mi rumannan stimá e tin sierto kono ku bo no ta komprondé, ora bo nos ta graba e video i bo por bai wek play e di nobo, bole skuch'é, lesa e paragraf, anto bo ta bai bo ta bai komprondé. Ok? Dus wak. E ora ei nos por souiso bo por sigui lesa, laga mi wak si mi ta mir'é. Ok, e ta riba screen aki tambe. Bo por sigui lesa, The laborers will be qualified rather by the unction of his spirit than by the training of literary institution. Wak e ta bisa? Men of faith and prayer will be constrained to go forth with holy zeal, declaring the words which God gives them. The sins of Babylon will be laid open. Conflicto de los siglos. Entonces bisa, hombernan di fe i orashon, ok, lo wòrdu konsterní den nan kurason pa bai dilanti ku zelo santu, deklarando e palabranan ku Dios a duna nan, i e pikánan di Babilonia lo wòrdu habrí, òf lo wòrdu eksponé, mihó bisá, lo wòrdu ampliamente eksponé. Awor, nos ta kla pa e koe, mi rumannan stimá, pasobra e tempu ta bai yega. Mi ku bo mester ta strong den nos sapatu, ha, manera ta bis'é den Efesionan seis, bistí ku e armadura kompletu di Dios pa nos por wanta e flechanan aki di e enemigu. Djo nos a haña libertat pa por prediká normal serka un di e lidernan sivil. Un bes ku nos ta bai wak e tambe. Pero ora ku John Huss a wòrdu kondená den korte, E lider sivil ku a duna John Huss libertat tambe tabata t'ei, pero el a bai mei i a buig pa e poder eklesiástiko romano katóliko aki pa kondená John Huss. Wak, e koki no ta fásil, mi ruman stimá. E hòmbu mes a duna John Huss libertat, so el a mira ku e ta inosente. El a lag'é prediká den e kayanan, den e kamindanan, pero e mes despues a yuda a buig pa e sistema y tambe a bay eens pa condena John Huss. Ki cruel, eh? Ora bo ta den bo dolor, dilanti di e concilio aki bo ta bisa e e homber aki sigur lo bay defende mi, pero e homber aki mes lo condena mi. Mi rumannan con aki ta bay ta verveel, si bo no tin e spiritu bo ta bira enemigo, right? Ok, dus e ora ey el a condene. Ok? Wak awo. Dus, Merka, mi ruman stima, Canada, Britania, Kòrsou, Hulanda, etc. A, nan por duna nos libertat aktualmente, temporalmente. Ok? Ku nos por prediká ainda. A, bo ta bai pidi permit, para na Zuidplein, pidi permit, para na Den Haag, ok, Leyweg, whatever, unda ku bo ke bai, te ainda por. Te ainda por, asina mi a tin yen kobo bo tin tene kuenta kuné, pero ainda por un tiki, ok, pa prediká e mensahe di tres angel. Pero manera ku e asuntu aki bai bou di dominio kompleto dje papado, ki ta pasa? Guess what? Nos libertat lo wòrdu restringí, paso e si no ta hasi wega i ora ei e gobièrnu ku a duna sierto pamit na nos awe lo sinta ku nan manera a pasa ku e hòmber ok ku a duna John nos libertat i finalmente ta bisa nos no por hasi nada pa bo lei ta lei wak e Pope Francis address the UA heads of state and government. Ma mira ei, ora e adres e esaki mi rumannan stimá ta ko kruel, ha? Ma esti mira aki nan, wak, tur kos ta den nos bista, mi ruman stimá. Tin nada, nada, wak, tur kos ta ei, wak ta bisa. Dus, Finalmente nos a mir'é, mi ruman. E ripitishon aki ta tuma lugá teki den nos bista, ok? Anto wak awo. Unda John Hus, skucha bon avenochi, unda John Hus of riba kiko John Hus su mente tabata ta ora ku e tabata kla pa wòrdu kimá bibu? Ha? Unda su mente, so kòrda bon, ya lo wòrdu kondená kaba komo herehe. E kosnan ku el a papia dje papado, herehe. E ta bai wòrdu kimá na e staka, pero su mente, wak, imaginá, bai bai den e mente di di John Hus un ratu. Sentensia kai. Bo ta inosente, bo ke para pa Kristu, pero bo a tende ku bo ta bai wòrdu kimá. Kiko ta bai pasa den bo mente, mi ruman stimá? Bo ta kla pa e momento ei si e tin ku bin riba bo? Kiko lo pasa den su mente? Wèl, ami bisa bo su mente no tabata nada mas i nada ménos sino riba Kristu. I kon Kristu tambe a sufri pa nos, den e kaso di su pikánan. P'esei el a pensa si Kristu mes a pasa den e Kalvario pa nos, right? Den su inosensia, sin piká, ok, el a bai e kaminata di Kalvario ei pa wòrdu klabá inosentemente riba e krus, wòrdu borá ku e lansa den su kustia, ok, tur ta pa nos i nos pikánan, el a sufri e bèrgwensa públiko ei, ok, manera e Beibel ta splika ku E, e, el a pasa den e bèrgwenso, ya, muri na e krus ta un bèrgwensa, el a sufri e bèrgwensa aki ku ami i abo tin ku sufri. I Jonah su mente a bai riba esei. Ok? Anto el a pensa, Ok, si mi muri, mi ta muri pa Kristu i Su bèrdat. I el a alabá i a kanta miéntras ku e tabata Riba e staka i e kandela wòrdu pegá, el a kanta e kantika di David akinanan. Dus, kiko Juan Hus a bisa ora su enemigunan a pone e korona di bèrgwensa riba su kabes? Bo ta kòrda mesun kos ku Hesus? Nan a bistié un korona di sumpiña, mesun kos den e tempu di John Hus, nan a bistié ku un pèchi riba su kabes. I ken e tabata ta mirando. Laga nos wak riba pantaya pa bo komprondé ku e koki no ta un wega, e ta real. Ok, e sentensia a wòrdu pronunsiá. Ok, e seremonia di e e e degradashon a kuminsá. The bishop clothed their prisoner in a sacerdotal habit. Dus nan a bisti nan prizonero den un un kos saserdotal. Ok, and as The and as he took the priestly robe, he said, Anto wak, so nan a bistié un paña, bo ta kòrda Hesus tambe, nan a bistié un mantel i tambe un korona i nan a batié ku richi riba su kabes. Ok, dus den e kaso aki el a ripití den e bida di John Hus. E ta bisa, Our Lord Jesus Christ was covered with a white robe by way of insult when Herod had him conducted before Pilate. Bo a mir'é? Dus el a kòrda riba Hesus. Anto ta bisa, being again exhorted to retract. Ok? Nan a bis'é, hala atras, luego mai e koi. Ok? No, lo bo biba. He replied, turning toward the people, el a, el a respondé bèk na e hendenan, with what face Den e ta e ta bisa, Should I behold the heavens? Dus lo mi kontemplá, bo ta kòrda Esteban tambe, el a kontemplá e shelu. E ta bisa, How should I took on those multitudes of men to whom I have preached the pure gospel? Ha? Kon lo mi tin ku tuma e multitut aki di kual m'a prediká nan e evangelio puru? E ta bisa e ora ei, No, I esteem their salvation more than this poor body. Ok, dus mi, mi ta stima nan salvacion mas cu e curpa di mi aki, e curpa pober di mi aki, now appointed unto death. Ok, awor a apunta na morto. The vestment were removed one by one, nan a kita tur e bistimentonan aki, each bishop pronouncing a curse. Dus tur e bishopnan aki, saserdotenan aki a mal a a a a pronunsiá un maldishon. as he performed his part of the ceremony, segun kada un tabata ta hasi nan parti di e seremonia. Finally, skucha bon, they put on his head a cap of a pyramidal shaped mitre of paper. Dus nan a bistié, bo sa un dje e e e e laga mi bisa manera, bo sa manera Sinterklaas ni ta bisti, e pechi manera pechi Sinterklaas met e e e pechi ti e un kos asina. E ta bisa on which were painted frightful figures of demons. Boso kòrda bon, ta Halloween, eh? Dus e e e e e e konan di demoño ei nan a pinta riba su pechi with the words arch herit, heretic, ok? Arch herejia, conspicuous in in front, el a bisa most joyful, dus awor el a bisa ku mas mas goso ainda, John Huss a bisa, Will I wear this crown of shame for thy sake, O Jesus, who for me diest, wear a crown of thorns. Bo a mira? El a bisa ku goso awor, ah, lo mi bisti e korona di bergwensa aki pa bo kousa, O Jesus, Kende a who for me, kende a muri pa mi i a bisti e korona di sumpiña. Oh, wak ora bo wak e koki, mi ruman stimá, e hombo aki a bai all the way pa Cristo Jesus. Mira ki bunito ora bo studia e Conflicto de los Siglos aki slow. Ta p'esei nos a bai a e paragrafnan aki. Nos no ta hasié purá purá bai kaba djis pa bisa nos a pasa den henter e buki. No, no, no. No ta djis pa bisa. Nos tin ku para ketu point by point pa nos por hasié aplikabel den nos tempu, pa nos mira kon e buki aki awe ta apliká na kada un di nos personalmente. A mir'é? Esei e hòmber aki John Huss. Anto wak awor. Kiko John Huss a bisa ora su enemigunan a dun'é e último chèns pa renunsiá? Ke men, el a yega na borde di su morto. Okey, ei ei, nèt nèt i nan, nan a bis'é, Wak, ainda bo tin un chèns. Entonces, si mi kòrda riba ora mi a studia e shete iglesianan, kaminda nos a touch e martir ku yama Policarpo, Ora ku el a yega te einan pa e wòrdu kimá riba e staka, osea, tambe nan a kima bibu. Anto Policarpo di, Okey, bo ta kere mi a sirbi Dios tur e añanan ei fielmente. Anto awor mi ta bai bira den mi edat grandi aki, mi ta bira bèk lomba pa Hesus di, No, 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 no. Mata mi. Pero mi ta buig si p'e estado, mi no ta buig pa e e sistema anticristo aki. Mi ta bai all the way i el a canta i nan a kim'é. Anto es mas, magina bo, ora bo studia historia, e ta bisa bo hudiunan mes, wardadornan di sabat mes a yuda, nan a pusha e palunan bou di e e e caminda Policarpo tabata ta mará den e staka ei pa pega e candela. Imagina bo, eh. Pue hudiunan mes, a, di parti dje pueblo di Dios mes, a yuda mata a Policarpo. Anto ta mesun kos, hermano White ta bisa, hopi adventistanan mes, wardadó di sabat, bai les'é, ta bisa bo lo bira e pió enemigunan di nos fe. Kue nan ta bira pió enemigunan di nan fe. Nan ta bai uni souiso ku e mundu, e evangélikonan, e papado, etcetera. Dus esei a pasa ku Policarpo i ta esei a pasa tambe ku John Huss. Wak awor. Dus e ta bisa yora i pregunta atrobe, kon John Huss a bisa ora su enemigunan a dun'é e último chèns pa renunsiá? Laga nos wak kiko el a bisa. Ban wak si el a renunsiá. Ban wak si el a chicken out na final di e kaminda. Wak awor. E ta bisa, When he had fascinated to the stake, fastened, oh sorry, ora ku el a wòrdu mará na e staka, ok, and all was ready, sí, i tur lo ta kla pa e kandela pa wòrdu pegá, e martir aki, una bes ku e wòrdu eksortá pa liberá su mes dor di renunsiá su erornan, e ta bisa, el a bisa, What errors? Ki erornan? John Huss a bisa, Lo mi renunsiá? Mm-mm. I know myself guilty of none, mi sa ku mi no ta kulpabel di niun. I call God to witness that all that I have written and preached has been with the view of rescuing souls from sin and perdition, and therefore Most joyful will I confirm with my blood the truth which I have written and preaches. Okay? When the flames kindled about him, he began to sing. Kiko el a kanta? "Jesus, thou Son of David, have mercy on me," and so continued till his voice was silenced forever. Nos mira? Dus, el a bisa, "Lo mi renunsiá. No, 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 no. Wak e almanan aki, di kual m'a prediká na nan, ok, pa nan por salba for di nan pikánan." Anto, ora e ora ku e kandela a wòrdu sendé bou di su pianan, el a kuminsá kanta, "Jesus, yu di David, tene miserikòrdia di mi," i asina el a sigui, el a kontinuá, te ora ku su bos a bai silensiá i kaba na nada. I rumannan stimá, si nos kòrda riba Daniel kapítulo 3, right? Ora ku e hebreonan aki a wòrdu hinká den e fòrnu di kandela kayente, kayente, ku rei aki Nabucodonosor a laga hasi 7 bia mas kayente. Right? Pero nan di ku rei tene ku wak, maske ah, nos no ta bai buig pa e estatua ku b'a laga lanta ei, ah, pasobra, wak, nos no ta buig pa ni otro Dios, nos desishon ta firme, ok? Nos no ta bèk, rei. Rei su kara, Beibel ta bisa nos kara kambia, den versíkulo 15 bai 19. Su kara kambia, gewoon bira su ekspreshon, a kambia kompleto i finalmente e di benta nan ku paña ku tur kos den, pero nan a keda pa nan fe i guess what? Jesus a bini pa bin na nan reskate. Den e kaso ku John Knox a muri. E tres hóbennan hebreo a skapa. Right? Pero no ta tur hende lo muri komo martir, pero sí nos a studi'é ku lo ta bai tin martirnan, pero ora ku esei ta toka na bo, kòrda riba John Knox. Si ta toka na mi, mi tin ku kòrda Conflicto de los Siglos kapítulo 6. Mi tin ku kòrda Hechos kapítulo 8, Esteban. Mi tin ku kòrda mi Salbador, ku tambe a entregá su bida pa mi i pa kada un di nos, mi ruman stimá. Mira, dus meskos ku John Knox a kanta, segun ku tabata wòrdu kimá, kiko ami ku bo tin ku kanta awoki, debí ku loke nos ta kanta i okupá nos mente kuné awoki, t'esei nos lo saka tambe riba dia di prueba. Pasobra John Knox no a siña e kantika aki na e momento ei, sino el a pèrdè letra. Mira, si no entra sa unda tin ku sigui kanta. Ok? Pero tin un kantika ku el a bin ta memorisá i kanta kaba den su bida. E tabata un kustumber i parti di su bida. Anto right? Anto ei, nos tin ku siña, so e momento ta lat, ta wo e preparashon tin ku tuma lugá. I tampoko e kantika ei no tabata djis un kantika, p'e, sino kiko, un eksperensia. P'e, dus, awe e mester ta nos eksperensia. Kantika, eksperensia, un ekspreshon di bo kurason. Dus, nos mester por wak tambe na otro martirnan tambe kon nan a deal ku esaki, ok? Hechosnan 7 bo por not'é, ok? Laga mi mete riba screen, ok? 7, 55, ma siendo yená di spiritu, yen di spiritu, Esteban, en berdat, el a fiha su bista na shelu i a mira gloria di Dios i Jesus pará na man drechi di Dios, este Tata. Mira, Tata i Yu, el a mira nan tur dos. Dus, wak e ta bisa akinan, le wak, mi bule pidi nan aki, tin mester tur e kos aki. Ok, laga mi kue esaki. Ok, nos ta yegando, wak. Sa nos no falta hopi pa nos kaba e kapítulo. Pero ya, no ta nada, mi ta warda e sobranan toch pa mañan. Nos ta djis rond af. No ta masha eigenlijk, pero ya. Ke kansa rumannan tampoko. Ok, e ta bisa "Self-denial and the cross are our portion." Kiko ta bisa akinan? Self-denial, dus e nengamentu di nos mes, i tambe e krus ta nos porshon. Will we accept it? Nos lo asept'é? Pero bo the Adventist Home, eh? Ok, none of us need expect that when the last great trial come upon us, a self-sacrificing, patriotic spirit will be developed in a moment because needed. Laga mi tradusí. Nun, ningun di nos mester verwacht, ok, ora ku e último prueba aki bin riba nos, un un spiritu di sakrifisio propio i patriótiko lo wòrdu desaroyá den un momentu pasobra e tin mester. Wak e? So e ora ei e ta splika nos, den otro palabra, ku den e pitu, den pitu, ta laat, mi ruman stima. E koki tin ku wòrdu formá now. Right? E, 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 e patriotic spirit, spirit aki, e self-sacrificing spirit aki, ta wo e tin ku wòrdu desaroyá. E no, wak, John Huss, el a desaroyá e spiritu promé ku el a yega dilanti di korte. Ta p'esei e por a para firme pa e bèrdat, aunke nan a bis'é renunsiá, renunsiá, renunsiá bo fe, el a keda pará. Nan a bis'é morto, morto ta bai bin, morto ta bai bin, el a keda pará. Dikon? Pasobra e ta tin e spiritu patriótiko aki di Hesus, no pa un pais, sino pa Hesus i su bèrdat, e ta tin'e i el a keda para firme, mi ruman stimá. Dus ken a kima John Huss n'e staka? Ken a piedra Esteban den su tempu? Nan mes rumannan di fe. I awe, skucha bon, lo ta bai ta mes mes un kos. Tur hende ku no bira, skucha bon, 100% na banda di Hesus, ferwachti mayan ku ta bai testifiká kontra bo. E por ta mama, ruman, yu, bisiña, ansiano, pastor di iglesia, who dan ook, ku no bira 100% na banda di Hesus, e ta bai bira bo enemigu. Tambe no wak paso e hende ta papia lif ku bo awe, tra kara nechi, hala stul pa bo sinta, e ta bai keda lif na final. Paso sea bo ta ku Dios òf bo ta kontra Dios, bo no por stima Dios i tambe Mamon alabes. Un di nos, un di nan dos nos por stima mi ruman stimá. I esun ku mi ta leal na dje, su spiritu mi ta haña. Nos a kaba di lesa awor ku diabel ke stèmpel su karakter den nos, su seyo, e marka di e bestia, ku ta mas ku simplemente warda djadumingu. E ta un henter un karakter diabóliko, e e e e karakter di karni ei, manera ta bisa, e obranan di karni ei ku Galatio ta bisa. I nos ta bai rònt tafel mira nuebe ora bati. E siguiente deklarashon ta mustra nos ku lo bai tin martirnan promé ku e klousura di libertat kondishonal. Wak awo. E ta bisa, Zechariah's vision of Joshua and the angel apply with peculiar force to the experience of God's people in the closing scene. Na unda? Den e e esenanan ku ta sera di e gran dia di ekspiashon. The remnant church will be then brought into great trail and distress. Those who keep the commandments of God and the faith of Jesus will be the ire of the dragon and his host. Bo mira? Dus esnan ku ta warda, esnan, eh, no ta tur Adventista, no ta tur. Dikon? Pasobra ta bisa those who keep. No ta nos tur ta wardando e mandamentu. Si ta bisa bo Santiago 2:10, esun ku a faya ku un a faya ku tur. Dus den e kaso nos mester yega na faya? No, nos mester yega na kumpli ku tur 10. Den e forsa di Dios, no den nos mes poder, nos nos no tin e, manera Romano kapítulo 8 ta bisa, versíkulo 7 i 8, nos no por. Ta p'esei nos mester nanse di nobo, Juan kapítulo 3, di awa i spiritu, pa nos risibí e poder dje Spiritu Santu, pa nos risibí manera promé, sorry, manera Juan kapítulo 1 diesdos ta bisa, na ingles, e ta bisa, and they shall receive power to became sons of God, sons and daughter, sons of God. Dus nos lo bay ricibi poder pa bira yu di Dios. Poder den nos pa warda algo mas grandi cu nos, Cristo den nos. Manera ta bisa den 2 Corintionan 5, 17 te cu 21, ta Dios a traves, Dios ta tra, Dios a traves di Cristo, reconciliando e mundo cu su mes. So e ora ei e dragon lo bin kontra e pueblo di Dios. Pero e ta bisa ginanan, Those who are true to God will be menaced, denounced, proscribed. Dus esnan ku ta leal na Dios lo wòrdu menasá, denunsiá, proscribed, mi no ta kòrda e palabra korekto na papiamentu, they will be betrayed, nan lo wòrdu traishoná both by parents. Ata aki, tantu. Komo pa mayornan, dus dor di mayornan, i tambe dor di rumannan, and kinsfolks and friend, even unto death. Bo imaginá bo e hende ku bo ta kome kuné, a hari kuné, saka djente kuné, e lo bòltu riba bo si e no kambia, si e no bira pa Kristu, lo e bòltu riba bo. Ki ora? As the storm approach. Ki ora? Ora ku e tormenta ta aserká. A large class who have professed faith in the third angel's message. Kua pueblo ta kere den e mensahe di tres angel? Lógikamente tur hende su man ta bai laria i bisa, Adventistanan di shete dia ku orguyo, right? Pero, skucha bon, kòma, but have not been sanctified through obedience to the truth, dus ku no a wòrdu santifiká dor di obedensia na e bèrdat, nan ta bandoná nan nan posishon i join e opposition, join e oposishon, wak awo, by uniting with the world, dor di uni ku e mundu, they have come to view matters nearly the same light, dus nan lo mira e asuntunan den mes un, den kasi mesun lus, and they choose the popular side, dus nan ta skohe e banda popular, men who once rejoiced in the truth, hòmbernan ku una bes a gosa den e bèrdat, ok, employ their talent and pleasing address to mislead soul, awor nan ta e ora ei a misleid e almanan aki, ok, they become bitter enemies of their former brethren, dus nan lo bira enemigunan kruel, bitter, kruel, a, amargo, kontra nan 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 amigunan, òf ya, rumannan di di iglesia, lo nos bisa, i rumannan ku nan tabata konosé. These apostate, apóstatanan aki, are efficient, nan ta agentenan efisiente di Satanas pa misrepresent, pa mal representá e i and and accuse, i tambe akusá e wardadónan di Sabat, and stir up the rulers against them, i lanta e legisladornan aki kontra nan. Bo mira ei, kada un adventista ku no bòltu na banda di Hesus shen por shento, ku no tuma nan posishon 100%, kòrda bon, no 99,9, sino 100% na banda di Hesus, skucha mi bon, lo bòltu bira nos enemigu. Tambe awe un tin kuenta di pastor, un tin kuenta di laiko, un tin kuenta di presidente, un tin kuenta di union, divishon interamerikana, kiko, union, un tin kuenta di nan dje konai, niun di nan ku no bira ta bira bo enemigu. Òf si abo tampoko no bira, ami tampoko no bira, mi tambe lo bira enemigu persiguí esnan ku ta fiel. A mir'é? Dus awe ta p'esei nos no por joke ku nada nada dje kon aki, pensando ku ai lag'é, no bo ta muchu krítiko, ai no lag'é ku bai, boso ta kritiká kiko, boso ta papia kontra e lider, boso no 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 no, mira e kos den e lus ku si e hòmber òf e e hermana ya òf nos no bira, nos ta bira enemigu di e pueblo di Dios. Awe nan ta yama esnan ku ta prediká bèrdat enemigu di pueblo di Dios. Right? Siendo ku Dios ta spierta hende awe, dikon paso si nos no bira banda di Hesus, nos ta bira enemigu dje pueblo di Dios. Entonces esei ta nifiká ku Revelashon seis ta bai kumpli, ku ora nos mira Hesus bini riba e nubianan di shelu, nos ta pidi baranka kai riba nos, pasobra dikon nos no por keda pará. Versíkulo shete, djeshete ta bisa di Revelashon seis, Nos no por keda pará. P'esei awe, Tuma reprendementu ku goso. Tum'é! Revelashon tres, versíkulo diesnuebe ta bisa, Esun ku mi ta stima, mi ta disipliná i reprendé. Ta stima, Dios ta stima su pueblo asina, ku e ta manda hòmber i muhé reprendé e apostasianan i e kosnan ku ta tuma lugá den dje, no pa kondená, sino pa hende bin bei. I nan mes ku ta presentá e mensahe tambe bin bei. Nos tur bin bei, pasobra ta kaba ku di kaba, anto ora e ke kaba, si mi no ta na lado di Hesus, guess what? Baranka lo mi pidi pa kai riba mi pa skonde mi for di presensia di esun ku ta bira riba e nubianan. P'esei awe mi ruman stimá, mi ta kere mi ta want'é akinan, right? Pasobra e ta hopi. Papia hopi kaba, ruman a kansa. I e kos ta serio mi ruman stima. Pero no joke kon aki, no pensa ku ai bo hari saka djente ku nuende. Sa. Ke hende ku no kambia ta bòlta riba bo. Bo awe tin hopi di nos rumannan tin eksperensianan amargo. Pasobra hendenan a bòlta riba nan. Ok? Hende ku ba kere ta bai defendé bo mes ta bai papia kontra bo. Esei ta realidat mi ruman stimá. Right? Nos no ta bin pa trese mensahe pa agradá niun hende, sino nos mensahe, mi ruman stimá, ta pa prepará un pueblo. Esei mi ta riba dje. Ora mi rumannan mira e mensahenan, mi no ta presentá mensahe pa entertain niun hende, so mi no tin tempu p'e ko'i. E mensahenan ku Dios ta inspirá mi kuné ta mensahenan pasobra nos ta bibando den fin di tempu, e ta na mi nan pa prepará mi mes pa mi wòrdu santifiká dor dje mensahe, pasobra mi no ta mihó ku niun hende, mi tambe tin mester hopi di Hesus, right? Pa no sosodé ku na final di kaminda, ha, mi tambe wòrdu deskualifiká. Ok? Dus mi tin ku ankra na Hesus manera nunka antes, right? I pió ainda p'e mensahenan aki, so e mensahenan aki bo ta bai keda en e zwip tur kaminda, pero bo tin ku tuma nan bon mucha, sigui padilanti ku e obra. Right? Dus, nos ta bai klausurá, mi ruman stimá, ku un orashon. Nos ba nos kabes. Tata Santu, awe bo mensahe, Señor, den e buki Conflicto de los Siglos capítulo seis ta kla. I Señor trese nos bek ku bo poder na otro okashon pa nos por sigui riba dje. Señor, abo sa tur tur kos, Tata di amor, abo sa tur kos. Permití, Señor, ku tur loke nos a bin ta studia awe por keda grabá den nos mente, Tata di amor. Pa nos tambe si nos tin ku pasa den e prueba manera John Knox a pasa, ku nos por keda pará firme sabiendo den ken nos a kere. Manera bo palabra ta bisa, esun ku perseverá te na final lo ta salbá. I bo a bisa, esun ku vense lo sinta riba mi trono meskos ku ami a vense i ta i a sinta riba e trono di mi Tata. Revelashon tres 21. Señor, danki pa bo palabra, bo spièrtamentunan, bo enkurashamentunan. Pablo a bisa, Nada no por separá nos for di e amor di Dios, ni ni potestatnan, ni ni nada, nada no por stroba. Ken por separá nos for di e amor di Kristu? Si Kristu ta pa nos, Ken por ta kontra nos? Danki pa e kurashamentunan aki den bo palabra, Señor. Bendishoná mi rumannan ku ta wak ku ta den e Zoom i tambe riba esnan riba TikTok i tur ku lo bai wak e despues riba YouTube. Señor, plama e mensahe aki pa prepará bo pueblo manera bo a bisa den Lukas un dieshete, un pueblo bon prepará pa Señor Jesucristo. Danki, o Tata. Nos ta gradisí bo den nòmber di Jesus. Amen i amen. Amen, Yes. amen. Mi rumannan Tremendo stimá. mensahe. Amen, amen. Gloria na Dios. Prepará, mi rumannan. Si bo ke keda na altura di tur e profesianan ku ta pasando aktualmente, aki bo mester ta na bo kanal Ainda Tin Speransa.